arengngerakko ri amatiangnge ri wettu sempajang. Ri wettu sempajang, ibayangkangngi ro nangnge. Aga kelebihanna? Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Udzkurul mauta fi shalat. Fa innar rajula idza dzukiral maut." Nasaba naiya tauwe naseng narekko naingngerang moi amatiangnge, narekko massempajangngi, la hariyun an yuhsana shalatahu. Pasti napakessingi sempajanna itu tauwe. Iya. Nakkabbungkulliannang itu tauwe tu konsentrasi dalam sholat. Bettuanna mo kapang engka gele idi tu namacawa. Sempajang terakhir je. Kira-kira magai di ko iponis ni, makkeda, ponis dokter, bajanna tu paling metta di umurutta. Nappa dokter, apalagi ko Puang Allah Taala napodangi. Ko Puang Allah Taala napodangi makkeda bajani mumate, deni ga takkitena. Iya ko dottoro mo maripa mullesse. Iya. Engka tau naponis ta 3 puleng, 10 tau depa namate. Ko dottoro. Tapi ko Puang Allah Taala, kira-kira ko Puang Allah Taala naponiski, aga ipegau? Urasa deni nasele onroangnge. Tuli massikkiri bawang. Tu massempajang nangnge, khusyuk sempajangnge, de gaga yengngerang. Amateang mani bawang. Tu meni je mangolo. Iya. Yallupai maneng ero linoe. Yallupai maneng nang ero bola makanja'e, oto makessingnge, waramparang maegae, pangka matanrewe, de gaga. Pa de gaga isseng maneng, paham maneng kede bawai. Ini bawa. Suatu ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh seorang laki-laki. Dalam hadis Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu, anna rajulan jaa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, makkedai nangnge iya oronewe, "Idni ya Rasulullah, wa ajiz." Berikanlah kepada kami nasihat, ya Rasulullah. Atau dengan makna, "Ausini," berikanlah wejangan, berikanlah wasiat yang singkat kepada kami, wahai Rasulullah. Aga naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dengan singkat pun Nabi menyimpulkan wasiatnya, tiga wasiat kepada beliau. Yang pertama, kata Rasul, "Idza qumta ila shalah," narekko massempajakko, "shalli shalata muwaddi'in." Salatlah seakan salatmu itu adalah salat terakhir. Salat perpisahan. Ini wasiatnya Nabi. Ko massempajakki naseng, alakkarapangngi makkedai iro sempajang mupegau enaro, sempajang paccappureng ri atuo-tuongeng. Penegasan hadis ini menunjukkan bahwa iya ko to massempajang, aja na to massempajang bawang. Artinya, jangan sekedar menggugurkan kewajiban. Ya, apalagi di passaparie, mega ladde ni paddissengeng ilolongeng. Insya Allah, kalau rokonna nasempajangnge, parelluna nasempajangnge, mattemme-temme ni. Bettuanna insya Allah assani sempajangnge. Tapi mesti itingkatkan niro. Agana mai tingkatkan kualitasna. Iya, kualitasna si sempajang, ise'na sempajangnge, supaya jangan hampa kita punya sholat. Wedding saja jaji assa sempajatta, nekia tidak berkualitas. Mega gammami sempajang, Makurang ise'na. Makurang appalanna. Aye. Pekko carana ero nangnge, sarekkuammengngi malisa i sampajangnge silessureng engkae hadir. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa aqimis sholata li dzikri." Nomoro siddi, pakessingi parengngerangnge narekko to massempajang. Iya. Bagaimana salat yang berkualitas? Qad aflahal mu'minun. Sungguh beruntung orang yang beriman. Apa keberuntungannya? Siapa yang beruntung itu? Alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Mereka yang dalam sholatnya khusyuk. Khusyuk ko massempajang. De' nakajili-jili. Pangka tu tau massempajang kajili-jili. Iya. Yako kajili-jili ni makkuaro, yakka taunna mo atinna kajili-jili to. Iya. Yako pangkaukanna nangnge lanro alena nakajili-jili, kedoni limanna, kedoni ajena, makkakkanni, makka-makka manenni. Makkedai Nabitta, apa engka sahabat taggoi. Iro tau mappakko iro carana massempajang, kaya Nabitta, "Lau khasha'at," seandainya dia khusyuk hatinya, "la khasha'at jawarih," maka pasti anggota tubuhnya juga, anggota badannya juga khusyuk. Setelah khusyuk, diam. De' nakedo-kedo maneng ero bennengnge. Iya. Olehnya itu selesai bikang kai hadir untuk khusyuk ini, pakessingi parengngerang. Pekko carana pakessingi si pangarengngerangnge, de' nengka nairita Puangnge. Ayo. Maka kita harus berlaku ihsan. An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Narekko to massompa naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'annaka tarahu, seakan-akan Allah mengawasi kita. Naitaki Puangnge. Seakan-akan itai Puang Allah Ta'ala ko yolota. Irasa-rasa nangnge iro, naawasiki Puangnge. Fa in lam takun tarahu, jikapun engkau tidak sanggup melihat Allah ada di hadapan kamu, fa innahu yaraka, yakinkanlah bahwa Allah memperhatikan kita. Insyaallah. Khusyuk ni itu. Ini bukan hanya dalam sholat. Sininna ko pangkaukangngi nangnge, sarekkuammengngi kualitasna nangnge ero ibadata, utamanya sempajatta, betul-betul malisa i nangnge, makkiappalangngi. To mangaji nangnge, aja to mabbaca bawang. Memang sangka nappalanna ciddi hurupu 10 appalang. Iya. Tapi kita tingkatkan lagi. Tingkatkangngi. Isa-isa toi bettuangenna. Iya. Utamanya, ipahangngi nangnge maksudna ro. Sarekkuammengngi wedding yakkamalakang. Maka tambah berkualitas. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Tujuan akhir daripada Al-Quran ini, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Quran ini yahdi lillati hiya aqwam, adalah jalan yang lurus. Laleng kaminang malempu riolo. Wa anna hadza sirati mustaqima. Olehnya itu, selesai bikin kai hadir, ibadah apapun, sekalipun dalam hadis ini mengatakan bahwa ketika engkau sholat, maka anggaplah itu adalah sholatmu yang terakhir. Tu mabbere nangnge makkutoro. Insyaallah, yakko ipahang-pahani makkeda iye pabberewe, pabbere paccappurenna nato mangolo Puang Allah Ta'ala. Tentu ya tunga-tungangi. Tentu ikhlaski. Tentu de' nagaga imbalang. Aga piji itajeng ko mate ni baja mi, iyana terakhir pabberewe. Adena tu. Terus bikin kai hadir. Juga ditegaskan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika kita mau khusyuk dalam salat, bagaimana membayangkan ini adalah salat terakhir kita? Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Udzkurul mauta fi salat." Arengngerakko ri amatiangnge ri wettu sempajang. Ri wettu sempajang, ibayangkangngi ri langi. Aga kelebihanna? Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Udzkurul mauta fi salat. Fa innar rajula idza dzukiral maut." Nasaba naiya tauwe naseng narekko ningngerang moi amatiangnge, narekko massempajangngi, la hariyun an yuhsana salatahu. Pasti napakessingi sempajanna itu tauwe. Iya. Nakkabbungkulliannang itu tauwe tu konsentrasi dalam salat. Bettuanna moka apa engka gele idi tu namacawa. Sempajang terakhir je. Kira-kira maga di koi ponis ni, makkeda, ponis dokter, bajanna tu paling metta di umurutta. Nappa dokter, apalagi ko Puang Allah Taala napodangi. Ko Puang Allah Taala napodangi makkeda bajani mumate, deni ga takkitena. Iya ko dokter mo maripa mullesse. Iya. Engka tau naponis ta 30, 10 tau depa namate. Ko doktoro. Tapi ko Puang Allah Taala, kira-kira ko Puang Allah Taala naponiski, aga ipegau? Urasa deni naselonroangnge. Tuli massikkiri bawang. Tu massempajang nangnge, khusyuk sempajangnge, de gaga ngerang. Amateang mani bawang. Tu meni je mangolo. Iya. Yallupai maneng ero linoe. Yallupai maneng nang ero bola makanja'e, oto makessingnge, waramparang maegae, pangka matanrewe, degaga. Pa degaga isseng maneng, paham maneng keda bawai. Ini bawa. Ini nampai makkeda Nabitta, "Udzkurul mauta fi shalatik." Arengngatokko mennang ri amatiangnge ri wettu sempajatta. Pekko carana ingerang amatiangnge? Ah, iya. Bayangkan, bayangkan, sebelum massempajaki, pada ita maneng kada we. Iya ko jiji biasa, sibawa kayanu, sibawa kayanu. Appani anggotaku. Bahkan malolo pi naiya. Man kalaba ni, pero apalagi ko matoami, ko matoami, meni makke ime massa. Iya terkadang makkoro. Malolo ni di laba ni. Ah. Ingerang maneng ni ro, sudah berikan kai hadir. Maka ketika kita membayangkan hal ini, kita mengingat kematian ini, maka insya Allah mengantar kita untuk lebih khusyuk dalam salat kita. Walaupun dalam hadis ini yang ditekankan adalah salat, tapi Jami'ur Rasul, nasihat Rasul ini memberikan pelajaran kepada kita bahwa di setiap ibadah kita, ri tujunna sininna pakkasiwiatta, mari kita khusyuk, mari kita ikhlas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarekkuammengngi nangnge berkualitas iyaro nangnge sempajatta silessureng bikkeng kai hadir. Kemudian silessureng bikkeng kai hadir, yang kedua wasiat Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Wala takallam bi kalamin ya'tadhiruka anhu ghada." Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasiat keduana, "Wala takallam." Aja muabbicara, aja mupassui warekkadammu, "bikalamin ya'tadhiruka ghada," yang bisa membawa engkau meminta maaf di kemudian hari. Bettuanna ko engka lappada mi passu, timbang-timbangi madeceng, kiriki madeceng. Makkeda iye warekkadaewe, dettoga nangnge nabawaka lo mello dampa ko purai. Nasolangi di atinna tauwe, tentu ke solangi atinna tauwe, naddampengi pi najaji. Iya. Napatersinggung gia tauwe, dipakessingi. Juga menunjukkan bahwa yakko to mappegau-pegau, ipakessingi jolo ero timbang-timbanna nangnge. Hasibu anfusakum. Nasaba Gurutta Umar, hasibu anfusakum. Timbang. Pikir sebelum berbuat. Ipakessingi nangnge. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Keda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naiya kessinna sellenna tassiddi rupa tau ketika dia sanggup meninggalkan hal yang sia-sia. Narekko aga-aga degaga manfaatna, degaga guna-gunana, nasuroki Nabitta salaiwi, apalagi narekko makkasolangngi. Iya. Apalagi masih makkasolang, selesai dikengkai hadir. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Nigi-nigi nasengngi alena mateppe ri Puang Allah Ta'ala, mateppe ri esso ri monri. Esso ri monri nasaba engka pembalasang. Iya, ko lino de natuntuki tauwe, pasti ko akhirat natuntuki nasaba masolangi atinna. Nasaba bicaratta. Iya. Falyakul khairan aw liyasmut. Maka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falyakul khairan. Yakko melo mabbicara, decengngi napuada, iyarega lebih mamakkoe. Nasengngi di ogie, makkoe, ulawangngi mamakkoe. Iya. Daripada kapau-pauki. Iya. Na iyatona lillahi iyawe, tambanami engka. Iya. Iyako lette'ni ro nangnge warekkadae, luar biasa. Utamanya idi, teriaseng aleta de to mabbicara kokki medsos e. Iya. Ma-Twitter ni, ma-Facebook ni, ma-Messenger ni, ma-WhatsApp ni, teriaseng aleta mabbicara, mabbicara ki tu justru bahaya pa. Nasaba magi engka jejak digitalna. Jejak digital dunia. Ko lino ero. Yakko Puang Allah Ta'ala me riolo pa na riolo, nangka metona jejak digitalna, nasaba engkai malaikat paccata e koe di kiri kanang e. Iya engkani HP we, noe. Tania na bang malaikat catat i. Nacatat mana tu, nita mana tu nabaca. Nah, gara-gara warekkadatta minangngi okkoro, tulisatta na okko Facebook e masalan, WA ta, nabacani sesa e. Na-share ni tauwe. Napallebbanni. Nasaba melo to solangiki. Sisola-solangeng. Gara-gara aga ro nangnge warekkadami. Iya. Olehnya itu, silessureng engkae hadir, makkedai Pangulutta Ibnu Mas'ud, Muhammad bin Ajlan, napoada lalenna salah sedding kittana, makkedai, "Innamal kalamu arba'ah." Eppa tu nangnge warekkada. Nomoro siddi, zikrullah. Inaritu warekkada simata sibawai Puang Allah Ta'ala. Tania tu tu yaseng bawa sikkiri, subhanallah, alhamdulillah, tania. Namo akkiada-kiada minangnge tadi engkai ha Puang Allah Ta'ala maccio. Insyaallah. Masya Allah. Iya. Pokokna teri paddiolo Puang Allah Ta'ala je. Ini pasal Puang Allah Ta'ala. Engkaki baja, ya insyaallah. Maringana siko. Iya. Mana ke ko ripegau? Astagfirullah. Maringana siro sannaro. Tania tu itu makkeda engka pabilang-bilang, nias tema sikiri. Iya. To manre to mabbismillah, sikiri maneng tu asenna tu. Iyatu sikirina sewa-sewae lengkap maneng tu Nabitta. Mappammula tamaki WC we lettu. Massuki WC we, iya engka maneng sikirina. Iya. Artinya, tuli sibawaki Puang Allah Ta'ala. Mabbicaraki pada teri pancaji, makkutoni rupama. Tuli engkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ipasibawa. Nah, sikiri manenna tu. Yang kedua, naseng Pangulutta Muhammad bin Ajlan, qiraatul Quran. Ko meloki mabbicara langsung Puang Allah Ta'ala khusus, itu mabbaca Quran. Iya. Mabbicaraki tu asenna. Puang Allah Ta'ala melo mabbicara. Iya. Yang ketiga, silessureng engkae hadir, inaritu Talabil ilm. To mabbicara untuk lolongeng paddissengeng. Pada idi makkui. Jadi, wedding mokka iya mega bicara, nasaba untuk paddissengeng mo. Aja iya nasengnge ustaz e de wedding mega bicara. Aiwa, iya tujunna wedding mokki mega bicara makkui, nasaba Puang Allah Taala mo irampe. Iya. Yatadarasuna bainahum. Wa majtama'a qauman fi baitin min buyutillah. Dena sidappu-dappungeng siddie kaum, siddie wawang, ilalenna masigi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yatadarasuna fihim, narekko Puang Allah Ta'ala mo narampe, agguruang agama mo narampe, insya Allah haffathumul malaikah, kita dikelilingi oleh malaikat. Iya. Ya, wedding mo makkue. Yang keempat, naseng Pangulutta Muhammad bin Ajlan, yaitu ucapan-ucapan yang membantu kita di dalam urusan dunia kita. Iya. Ya, ina di maiga ro. Iya, ina di maiga. Ya, ku masalah lino, ya, aja na maladde maiga bicara. Nasaba magai, fa inna kathratal kalam, naiya naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pene mega bicarae, qaswatul qulub. Pabutai atie. Wa inna ab'adun nas, dan manusia paling jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu al-qalbul qasi, ketika hati seseorang itu sudah buta. Iya. Aga passabana pabuta inangngero? Mega bicara-bicara salana. Iya. Siddi bicara salah, siddi tetti. Tetti mabolong. Yakko megani bicara salah, bicara de nakkeguna, megani matetti'na silessureng bikkeng kai hadir. Olehnya itu, fakkir qabla an ta'zima. Makkedai patae, pikir sebelum berbuat. Sebelum ipassuare kadatta nangnge, harus ipakessingi. Wa min afatil lisan, di antara yang menggelintirkan lidah kita ini yang sangat berbahaya, di antaranya adalah al-mizah. Takkaboro salae. Iya. Karena Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam takkaboro moto Nabitta. Jadi itu Nabitta takkaboro moto. Akan tetapi, la yakunu illa haqqa, kecuali okkoi takkaboro tongangnge. Apa mea idi biasa ko takkaboro, oh, itu talliwa-liwa. Ipalaloni balle, dene pamole. Iya. Aruntukeppi nappa pamole, dene pamole, sanna ko aruntukenni. Balle tongenna itu. Apa moko silolota monangnge. Makkedai mate iyanu. Atau mana kanala dimu, kalasiannu tu. Takkaboro miro, padahal to kanja irna cerita. Dena pamole. Iya, selesai bikin kai hadir. Harus ipamolei. Iya. Nabitta takkaboro. Neke teri okki tongengnge runangnge. Dena palaloi balle. Kasiddi makkunrai makkutana makkedai, apa makkeda Nabitta, degaga tu matoa tama suruga. Woi, terriro to matoae. Apa nitero to matoae makkedai, ai de mutama suruga, degaga nasa to matoa tama suruga. Terriniro. Nappa mole Nabitta. Padahal tungamorna pole Nabitta. Makkeda Nabitta, memang degaga tu matoa tama iyo te, ipamaloloi manengngi matu okke suruga. Dena gaga sippo, ipasukku manengngi runangngi, matanna sukku manengngi isinna, sukku maneng. Jadi maloloi tauwe. Jadi, oh, makkuaro pale'na. Padahal cocok ni ro Nabitta ro. Demi tu gaga tau. Iya. Olehnya itu, iya namo to takkaboro. Iya, aja na itu taliwa-liwa. Pakessingi nangnge, narekko to takkaboro. Sila selanjutkan kai hadir yang ketiga, wa ajmi'il ya's mimma fi aidin nas. Wa ajmi'il ya's. Pesan ketiga Nabi, nasihat ketiga Nabi, jangan mengharap kepada orang lain. Aja nanunna tauwe maddennuangi. Iya. Aja yaddennuangi anunna tauwe. Addennuangi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko ki Puang Allah Ta'ala maddennuang. Waya biasa dukungi dia tanda ko menre ni de naleanga proyek. Siap-siap kecewa. Iya ko tau lino janciki. Pokokna siap-siap mimi kecewa. Aja na makkeda tau lengnge, silessureng lagi biasa pasojangi. Olehnya itu makkeda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jangan mengharapkan orang lain. Magi silessureng bikang kai hadir, nomor siddi angiro akan membawa kekecewaan. Sedangkan ketika kita mengharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa may yatawakkal 'ala Allah," nigi-nigi ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mappasanre, fahuwa hasbuh. Puang Allah Ta'ala najaminanna. Iya ko Puang Allah Ta'ala najamin, kira-kira engka paga yasenna penjamin lebih sempurna. Tapi ko tau lino mi, alena lagi teggenna. Iya ko tari anunna tauwe ihitung, apa engka to tu maka watang. Den mitung agaganna, tapi agaganna tau lima nahitung. Sehingga mompo nange sifat tama. Mangoa. Rakus. Anu te nahitung. Bisi ko ape gaji mi ko di? Alah. Nah, jadi, nahitunganna tau. Jadi muncul sifat tama. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna tam'a," naiyetu sifat rakus. Ya. Jalan kefakiran. Al-faqrul hadir. Jadi, ko engka tau liwa muana, ya, berarti tau kasiasi tu. Bos, kepala, ketua, ripotongi gajinna anak gurunna, imi napotongi itu nasaba kasiasi mi itu. Memang sa bos, tapi kasiasi. Mana itu maka kasiasi? Naparelluang iro, hakna topa tau. Berarti sogi i anggotae na ponggawae. Ayo kong iya kasi anak guru makkuni bawang. Ai alai labu aja. Iya, alai. Iko mato tu. Ayo. Iko mato tu. Tapi ko ki Puang Allah Ta'ala maddanuang, insya Allah ada sifat ridho. Namo yalani agaganna nangnge, ipotongini gajinna nangnge kasi, ridho. Muncul sifat ridho. Muncul sifat qanaah, merasa cukup. Ai taroni ri nala. Yang penting gennamu iye ipake di. Subhanallah. Ko makessingngi apa sanre ri Puang Allah Ta'ala, kita akan ridho. Iya. Nah, sifat ini adalah puncak daripada husnul khuluq, akhlak yang tinggi di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigi-nigi tau matanreni apa sanrena, dia terima qada dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, natarimani pappetotona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, puncak itu. Puncakna itu tau. Akhlak yang paling mulia di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Ibnu Mas'ud, "La an a'ta ala jamrati hatta tabarrad." Makkedai pangulutta Ibnu Mas'ud, "La an a'addu," menggenggam, menggigit bara api yang membara sampai padam, "ahabbu ilayya," lebbi upojiwi naiya ada-ada makkedae bennengnge de naterjadi. Iya ko engka tau tadi makkeda bennengnge, bennengnge, berarti natanro-tanroi Puangnge. Aja. Tarimai pappetona Puangnge. Jadi namo yangalai agagatta ko tauwe. Iya. Iya ko makkuero pappetotoe, itarimani, ilapparengngi nyawa. Jadi ilengngi tu sabbara'e. Lettoi ridho, lain ridho. Jadi engka bedana sabbara'e sibawa sifat ridho. Ko sabbara'i, terkadang sabbara tauwe mannano mo batinna. Aye, terkadang sabbara'i tauwe masih ada sifat dendam dan merasakan sakit. Sabbaraki nanganuki tau, apa di? Terkadang ele perang. Ya, paling to tari-tari mena bawang. Tapi ko puncakna ri ase'na pero sabbarae ridho. Nagau bawani tauwe, itu cuma cawa-cawa mi atie, Pak, ipalappari atie. Makkeda, de atanna de nawala Puang iro. Iya, moko tu. Nawala Puang. De naparellu ja malakko. De naparellu ja balas dendam. Sanre engka puakku. Serahkan di Puang Allah Ta'ala. Insya Allah ko makkumanengnge carata tuwe. Insya Allah, malappa pappeneddingnge, merasa cukup dan qanaah, syukur, muncul semua ini sifat-sifat mulia. Jadi, ko tawakkalni tauwe, kemudian dia ridho dengan ketentuan ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hatinya juga tentram. Banyak bersyukur. Dan biasanya orang-orang begini sehat. Sebab faktor kesehatan itu juga banyak dari hati, banyak dari pikiran, banyak dari ketenangan jiwa. Yako stres si tauwe, muncul manenni, muncul ni penyakit mae. Nanti tania anre bawang itu, makkeda, "Ih, pura manre anu, penyakit macukka. Pura manre konro, pura manre de, tania ero bawang." Ternyata bahaya pi ko stres si tauwe. Asam lambung naik. Iya, asam lambung naik. Bahkan ko majai pikirangnge na, stroke tauwe. Iya. Stroke tauwe. Apa ko tappa stroke bawang mi na mate. Ya ko stroke itu siwalie na panrasa-rasa. Apalagi ko stroke ni nangnge, de napalisu ri Puangnge, ipini manrasa-rasa. Iko naterimui pappitutunna Puang Allah Ta'ala, segini palappani atinna tarimai. Insya Allah, makanja itu nangnge kontrol dalam kehidupannya. Sila-sila bingkang kai hadir. Inilah tiga nasihat sebagai inti bahwa apapun yang kita lakukan, ibadah apapun yang kita kerjakan, mari kita khusyuk, ipalisui iro nangnge makkedae degaga yakkasiwiangngi saliwenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kualitasnya lah yang kita kejar. Aja nangnge teri eganna mi melo rita dega kualitasnya. Engka warang paratta Bapak Ibu sekalian maka ega nangnge ro. Aja eganna bawa makkeda 2 ni miliar, 3 ni miliar. Lettu ni 10 taung ni. Wettu ni tellu ni keturunan ni. Aja nero. Nasaba magai wedding jaji assoe engkai baja tappa nale Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi itai kualitasna, makkeda iye nangnge 1 miliar e, iye nangnge 100 juta e, kira-kira engka moga lokko Puang Allah Ta'ala nengka upake matu asari monri. Apalagi wettu karoba ni. Iya. Iga maru nangnge teripikkiri-pikkiriki makkedae tellu keturunan wedding manre iyawe. De nakkaroba. Aja na makkeda karoba, sekke lagi de napassui. Onro rekke'na. Ha. Sehingga tania dipassui, Puang Allah Ta'ala passai massu, nalappuanni otoe, naturunni bolae, dan sebagainya. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Mari kita menjadikan ibadah kita ini ibadah yang lebih berkualitas lagi. Pada maegani paddissengetta. Ini semmanni rokon-rokonna agaga nangnge ro sini asalangengnge. Nekia engka yang harus kita dapatkan adalah bagaimana kita tingkatkan kualitas ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, mari kita jaga ini kita punya lisan. Sebab yang paling banyak mengantar orang masuk ke nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, azabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala juga adalah lisan. Inangnge warekkadatai. Itu berbahayanya, bisa membawa dosa berjamaah. Sebab magai massuna ero adae nangnge, lette'ni, lette'ni, sehingga menjadi fitnah, menjadi dosa yang menyebar. Selesai kai hadir. Dan yang ketiga, selesai kai hadir, mari kita mengharap hanya semata-mata kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja na tau yaddannuang, nasaba magai degaga dannuang lebih sempurna kecuali Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini juga membuat kita lebih banyak bersyukur. Ini lebih banyak kita untuk bersifat qanaah, bersifat merasa cukup. Nah, sehingga insya Allah de na toko jili-jili ko linoe, kita akan konsentrasi untuk akhirat kita. Tentu iman yang diharapkan, bagaimana bekal kita bisa tinggal dan bisa kita nikmati di hari-hari akhir kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Makkoni kapang yala saya perpengaran dalam sesuai, namun Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan petunjuk kepada kita, dan semoga nasihat ini kita bisa terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari, sehingga insya Allah kita menjadi hamba yang muttaqin, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamba yang qad aflahal mu'minun, orang mukmin yang mempunyai keberuntungan dengan kekhusyuan. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Mohon maaf atas segala kekurangan.